Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lo. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Her, kemarin lu romana begitu banget mau gue di rumah janda. Lu sih nggak ngerti sekali. Kagak ngerti bagaimana gua. Cara gua kan begini, weh. Apabila emaknya keluar, gua ajak ke samping. Lu aja pinter banget. Lu mau deketin anaknya, gua disuruh emaknya. Apa dari rumah kita udah ngomongin gua ntar aman. Ya lu sama emaknya. Lah gua gede banget lagi emaknya. Hah? Ya gua lagi ngobrol sama anaknya lagi jadi jongkok di depan gua mana nyisik mulu. Ya namanya nenek-nenek. Gua lah besok-besok sono lagi ah. Emang apa? Rem, lu tahu diri. Samping rumahnya kuburan. Ketimbang kuburan. Apalagi nih? Ada di sini. Kebenaran nih bang. Beneran apa? Rumah Pak RT itu saya ada pembelinya. Oh, ini kacau nih, kacau. Iya. Kacau. Ini benar. Ini benar. Ada pembelinya. Ini hari kebenaran abang ada di sini. Hah, maksudnya? Kita ngukur. Ayo. Tapi bener nih. Benar, mas saya bohong. Ayo dah kita ngukur. Kali-kali bener. Ya yuk. Bucin deh. Bener. Ya yuk, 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 yuk. Ayo dah, ayo. Ayo, ayo. Iya dah. Ini deh bang. Saya pengen tahu nih bang. Kira-kira panjangnya ada nggak 10 meter? Maksudnya ukur. Cukup. Ukur, weh. Iya, ada nggak? Coba bang jajal ukur bang. Ukur, ukur lah. Tuh. Tuh. Dua, tiga, Empat. lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, puluh. Ada bang. 10. Ada 10 meter. Ya. Belakang. Betul. Terus? Kadang begini bang. Gini ngomong-ngomong. Abang tunggu sebentar ya. Tunggu sini. Ya, tunggu sebentar. Saya tinggal dulu sebentar. Ada keperluan nih. Ya. Ya ilah ilah. Gua kata dulu sana kacau nih kacau, lu kagak percaya sih. Ya udah dah, bagaimana milik ntar aja dah. Terus kita kemana? Itu aku tuh pulang dah. Ayo. Bos, ini dia rumahnya bos. Kira-kira cocok nggak bos? Bagaimana nih Pak? Ya, aku mah terserah papa aja deh. Yaudah, oke bang. Oke. Oke. Kalau gitu kita ke rumah sekarang ya. Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini teh, Ya, mengenai rumah Pak RT ya. yang mau dijual, saya ada pembelinya. Oh, yang bener, Gus. Benar. Iya. Bos, sini bos. Oh PT. Silakan dulu. Sini. Ya. Jadi bagaimana PT? Rumah yang di depan dijual dengan angka berapa duit? Menurut kesepakatan, harga 900. Apa nggak bisa digoyang sedikit Pak RT? Bisa. Cuman jangan terlalu cepat. Maksudnya? Maksudnya begini, bisa kurang tapi kagak banyak-banyak. Bukan begitu teh? Oh begitu. Iya. Bagaimana kalau 850 juta saya bayar langsung? Gus, Ya. menurut kesepakatan kita, kalau di harga 900, Iya, ya. lu dapat 2,5%. Tapi kalau di bawah itu, lu cuma dapat 1%. Tipis. 1% ya. Udah biarin aja, teh. Yang penting biar tipis, asal gol aja teh. Gitu. Iya. Jadi kalau begitu, Oh gitu. Saya di sini nggak bawa uang cash. ya. Saya bayar dengan emas seharga 850 juta. Emas Iya, seharga 800. 850. Boleh? Iya. Oke. Baik. Kalau gitu Kita deal. kita deal. Setuju. Terima kasih. Terima kasih. Saya permisi ya, Pak. Baik, silakan. Iya. Gol, Bang. Iya, Gus. Gimana teh? Iya. Gimana? Apanya? Masalah saya. Oh, masalah bagian lo. Komisi. 1%, Gus. Udah nggak apa-apa. Kalau itu kita di dalam aja. Dalam aja. Dalam aja. Boleh. Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Teh. Waalaikumsalam. Warja. Ya, Ja. Ja. Lu jangan jadi kayak anak kecil, Teh. Kenapa? Ini urusan bagaimana sih? Urusan yang mana sih? Tanah lu yang kata lu mau jual. Ya kan udah dijual. Lah lu kan mau jual sama gua. Ya kalau gue sih bagaimana yang duluan aja. Lu kerjanya nih gimana sih? Runyam jadinya, Teh, lu. Ya itu kan Agus sudah bawa pembelinya. Jadi Agus. Agus. Jadi urusannya sama Agus. Urusannya sama Agus. Lah, terus urusan gua gimana, Teh? Kalau gue mah bagaimana urusan yang cepet duluan? Dapat bagaimana sih? Ya siapa yang dapat duluan dapat pembelinya ya gue jual. Kagak beres nih. Ah, Kagak beres gimana sih? Udah Lah, beres. gua mau kejujuk harapan beli kambing, lima ayam juga kagak gua. Jadi lu mau minta jatahnya? Lu kan kagak bawa pembeli, masa minta jatah sama gua? Runyam udah runyam kalau begini nih. Udah urusan sama Agus. Ya sama Agus. Si Agus. Bener itu urusan sama Agus. Iya sama Agus. Lu gua kagak lama-lama. Gua marah dia Agus. Jangan sampai itu dulu ya. Permisi. Barja! Barja! Akhirnya laku juga rumah Pak RT. Biarin dah. Alhamdulillah walaupun dapatnya dikit banget. Bersyukur juga. Tapi ngomong-ngomong ada aja Pak RT ngasih tas begini lagi buat gua. Mending ada isinya. Ah, beda ah. Gus. Mana lu, Gus? Ya. Mana lo? Ya. Kurang ajar lu rupa-rupanya. Kenapa emang? Maksud lu apaan? Maksud apaan? Itu rumah Pak RT kan gue yang mau bawain pembeli. Iya. Nggak mau ujuk-ujuk lu jerobot bawa pembeli. Nah sekarang begini, Ja. Sekarang siapa yang duluan aja? Lu kurang ajar namanya kalau begitu, Gus. Bukan. Kalau lu duluan, ya rezeki lu. Ini kan kebetulan gua duluan, ya rezeki gua. Tapi kalau lu pengen, gua bagi buat rokok-rokok doang mah. Buat apaan? Ya rokok-rokok doang gua bagi, tenang aja. Perkara rokok duit gua banyak. Ya bukan. Tapi cara lu yang gua kagak demen. Ya kalau lu duluan ya sama rezeki lu, Mbak. Ja. Emang hati lu dengki sama gua, Gus, lu. Aku dengki. Gua tahu lu emang lu dengki sama gua. Lu kagak demen sama gua. Lu makan tuh duit. Bukan begitu Kurang ajar urusannya. lu. Ah, gimana sih Barja nih? Lah kalau dia duluan, Pak, rezeki dia lah kan yang gua duluan. Ah, udah ah. Si Barja. Kalau rezeki gua dia mau ngaku-ngaku. Rampok maling. Barja nih. Kurang ajar banget si Agus. Ngobek sih ngobek. Jangan jatah gua pakai diserobot. Kurang ajar bener. Pakai gua mau beliin rokok. Chill buat gua. Lagu-laguan aja. Gua main ini hari sama Agus. Temen sebatas temen. Kurang ajar lu. Maling dasar lu. Rampok dasar lu. Lu kalau kagak suka, gua minta bagian toko minta, jangan caranya begitu. Apaan? Lu ngomong jangan sembarangan. Sembarangan apaan? Gua lo kata maling. Lu jangan pakai pura-pura sama gua lu. Pura-pura apaan gua? Mana tadi yang lu ambil? Apaan yang gua ambil, Gus? Lu jangan pakai gara-gara lu, gara-gara gua nggak kasih lu tadi komisi, lu pakai ngerampas di jalan lu. Jangan pura-pura lu. Gua nggak sembarangan, Gus. Mana dia barang gua? Barang apaan? Lu kalau mau minta ngomong sama gua jangan caranya begitu. Lu sakit lu ya? Sakit apa? Lu yang sakit. Mana barang gua? Barang apaan, Gus? Eh, jangan pakai kebohong lu, jangan macem-macem sama gua lu. Eh, lu juga pakai patok-patok sama Gus. Eh, hak gua ini gua mau minta. Mana dia? Hak apaan lu minta sama gua? Tadi lu ambil barang gua di jalan. Barang yang mana yang gua ambil? Lu kalau mau minta ngomong, jangan pengen ngambil sembarangan. Eh, ujuk-ujuk dari sono gua jalan sendirian. Lagi tidak mau ngaku lagi. Lu serakah, Gus. Serakah apanya? Udah nyerobot obekan gua, lu pakai tuduh gua maling. Eh, lu mau berurusan sama gua kalau nggak mau lu serahin. Jangan pakai menghilang. Nggak mau ngaku segala. Lu bekeras sama gua, Gus. Mana barang gua? Eh, ini hari jangan cerita barang. Lu Yang jangan tua aja gua haram. Lu jangan pakai bohong. Gua nggak mau tahu mana dia barang gua. Kalau mau minta, minta. Eh, lu periksa, lu cari barang yang mana yang ada. Susah juga dibilangin. Lu mau cari urusan sama gua? Ya, terserah lu kalau begitu. Eh, lu kagak salah mau berurusan sama gua. Sekali lagi gua bilang sama lu, mana dia barang gua? Cepet lu serahin kemari. Eh, gua emang orang susah, Gus. Tapi perkara nyolong maling bukan kerjaan gua, bukan ajaran kong gua sama tahu. Jangan pakai kebohong lo. Lu berhadapan sama gua berarti cari mati lu. Oh, lu bekeras sama gua. Lu maunya apa? Eh, ini hari mau apa juga gua tantangin. Kalau lu gak serahin barang gua, lu berarti berurusan sama gua. Terserah lu, Gus. Nih lu kenalin, Agus. Kenapa? Nyelam di tanah, timbul di sawah. Kalau gua udah kena marah, urusan sama gua, ulang tiga nyawa. Oh, pakai mantun cara lu. Nih, Barja. Asli orang Teluk Naga. Maksudnya? Orang tahu nih Barja terkenal dari gua kenal gua enak. Maksudnya apaan? Bikin mata gua jangan banyak lagu, banyak gaya. Bergerak sedikit isi perut lu gua bikin berantakan. Jadi nantangin gua. Eh? Ini hari main pukul jadi, mau apa juga jadi, Gus. Oh begitu mau cara lu? Terserah lu. Pelita tubuhnya hitam dipakai buat penerang. Ini hari kita berantem, kita mesti datang menang. Ini hari gua makan lu. Kurang ajar lu. Kurang ajar apa? Barang gua lu ambil. Lu nyampe pukulan ke muka gua sumpah. Kalau barang lu gua ambil, gua nggak mau tahu urusannya. Hah. Gua makan lu nih. Hah. Jangan jauh-jauh lu, majuan sini. Tuh. Yes. Yes. Gua nggak ada ampun sama lu ya. Sampai pukulan. Maling lu. Lu yang kurang aja perlu gua maling. Enak aja. Yes. Lu yang mana? Pukul dulu sampai. Hah? Wah, ajar lu ini. Dia maling banget. Baca dia maling banget. Pusing barang gua diambil. Berhenti, berhenti, stop. Berhenti, berhenti. Ini apaan? Ada apaan? Barang saya diambil. Barang apaan, Gus? Barang Gua dapat apaan? komisi kan dari Pak RT. Eh, barang mana? Lu gak dikeriput lagi. Ntar dulu, ntar, ntar, ntar. Negara kita negara hukum. Semua ada hukumnya. Dia mau pukul gua. Stop, stop. Barang saya diambil, kalau dia mau minta, kalau mau saya bagi. Barang yang mana yang gua ambil? Lu kan gua ada gua agak ngaku lu. Lu kurang ajar. Stop, stop. Emang lu. Lu dia. Ini apa lagi? Ini apa lagi nih? Pas banget aku lu, Be. Pas banget aku lu. Udah. Ini apaan lagi? Ini apaan lagi? Apa nih? Maling, Bang, maling. Kita saya tuh. Ini ada bagaimana ini? Kita saya nih. Ada bagaimana? RT. Iya, punya saya tuh. Jelasin dulu, jelasin. Jelasin nih, jelasin. Begini teh, Ya. ini orang lagi selundup-selundup. Ya. Begitu saya kata kali lagi ngapain, buset lagi bawa tas katanya dia maling teh. Oh, jadi ini malingnya? Iya. Oh, dia. Oh ini tasnya, tas lu hilang. Buset. Stop. Lu jangan duduk gua juga lu. Udah. Tas Lu. Lu mau mukulin? Lu udah pukulin gua pulang dah. Gara-gara lu nih. Gara-gara lu gua dituduh nih. Gara-gara lu gua dituduh. Salah. Lu, udah. Gus, ini masalahnya bagaimana? Satu-satu. Satu-satu. Permasalahan lu gimana? Gus? Oh, jadi dia ngambilnya teh. Saya pikir gua lu. Bukan, saya pikir Florida, ya. Gua pikir badannya kayak lu kan habis ketemu gua. Marah-marah. Fitnah namanya lu. Nih, jadi gimana, Teh? Kalau